Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Umi Syarifah. Kali ini saya akan menyampaikan materi tentang sholat Idain. Materi ini untuk kelas 4 semester genap. Adapun kompetensi dasar: 1. Menjalankan sholat Idain sebagai ajaran Islam. 2. Menjalankan sikap pemaaf dan gotong royong dalam menjalankan aktivitas sehari-hari. 3. Menganalisis ketentuan sholat Idain. 4. Mempraktikkan tata cara sholat Idain. Tujuan pembelajaran: 1. Peserta didik dapat menerima nilai-nilai yang terkandung dalam sholat Idain sebagai ajaran Islam. 2. Peserta didik dapat menjalankan sikap pemaaf dan gotong royong dalam menjalankan aktivitas sehari-hari. 3. Peserta didik dapat menganalisis ketentuan sholat Idain. 4. Peserta didik dapat mempraktekkan tata cara sholat Idain. Pengertian sholat Idain: sholat Idain adalah sholat sunnah yang dilakukan pada 2 hari raya, yaitu Hari Raya Idul Fitri dan Hari Raya Idul Adha. Jumlah rakaat sholat Idain: jumlah rakaat sholat Idain adalah 2 rakaat. Pada rakaat pertama dilakukan 7 kali takbir dan pada rakaat kedua 5 kali takbir. Hukum sholat Idain adalah sunnah muakkad, yakni sangat dianjurkan. Perintah sholat Idain sebagaimana dalam sebuah hadis yang artinya, dari Ummi Atiyah berkata, Nabi SAW menyuruh kita keluar pada 2 hari raya Idul Fitri dan Hari Raya Haji, supaya kami membawa gadis-gadis perempuan yang sedang haid dan hamba perempuan ke tempat sholat hari raya dan memerintahkan para perempuan yang sedang haid untuk menjauhi tempat sholat orang muslim. Hadis riwayat Muslim. Waktu sholat Idain: 1. Sholat Idul Fitri dilaksanakan pada waktu duha pada 1 Syawal setelah menjalankan ibadah puasa Ramadan. 2. Sholat Idul Adha dilaksanakan pada pagi hari tanggal 10 Zulhijjah. Tata cara sholat Idain: 1. Sholat Idain dilaksanakan secara berjamaah. 2. Tidak dikumandangkan azan atau iqamah untuk memulai sholat Idul Fitri dan Idul Adha. 3. Sholat Idain dikerjakan dengan 2 rakaat. 4. Berniat untuk melakukan sholat Idul Fitri atau Idul Adha. 5. Pada rakaat pertama, imam bertakbir 7 kali dengan takbiratul ihram. Di antara takbir membaca tasbih, tahmid, tahlil, dan takbir. 6. Imam membaca doa iftitah, Al-Fatihah, dan surah lain dalam Al-Quran. 7. Apabila imam telah salam sebagai akhir dari sholat, imam atau khatib berdiri untuk berkhutbah. Perbuatan yang disunahkan sholat Idul Fitri: 1. Mandi terlebih dahulu. 2. Memakai pakaian yang paling bagus yang kita miliki. 3. Makan dan minum terlebih dahulu. 4. Memakai wangi-wangian. 5. Melakukan jalan berlainan ketika pergi dan pulang. 6. Mendengarkan khutbah. 7. Mengumandangkan takbir. Beberapa perbuatan sunnah dalam sholat Idul Adha: 1. Mandi, menggosok gigi, memotong kuku, rambut, memakai wangi-wangian, dan memakai pakaian yang paling bagus. 2. Tidak makan sebelum melaksanakan sholat Idul Adha. 3. Takbir pada malam hari Idul Adha dilanjutkan sampai akhir hari tasyrik. 4. Keluar menuju tempat sholat dari satu jalan dan pulang dari jalan lain. 5. Mendengarkan khutbah. 6. Memperbanyak takbir. Hikmah sholat Idul Fitri: 1. Tersiarnya kebesaran agama Islam. 2. Meningkatkan jalinan kasih sayang kepada keluarga dan sesama muslim. 3. Mempererat hubungan silaturahim antar saudara, tetangga, dan handai tolan. 4. Menyempurnakan pahala ibadah selama bulan Ramadan.
5. Mendekatkan diri kepada Allah. 6. Menghapus dosa dan kesalahan diri sendiri terhadap keluarga dan orang lain dengan cara saling bermaafan. Hikmah Hari Raya Idul Adha. 1. Menyempurnakan rukun Islam yang kelima yaitu haji. 2. Memperkuat persatuan dan perasaan saling menyayangi dan mempercayai dengan tidak membedakan yang kaya dan miskin. 3. Mendidik sosial yang tinggi. 4. Mengenang pengorbanan Nabi Ibrahim. 5. Meneladani sifat Nabi Ismail. 6. Mendekatkan diri kepada Allah. 7. Mensyukuri nikmat dan rahmatnya. Demikian materi yang saya sampaikan, semoga bermanfaat buat kita semua.